Baliaulah Datuak Naro Bunsu. Sungguahlah Datuak nan taimbau di ambo di muko lah Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek barang sado hadir di siko. Di tuanku lah sakaji guru, di tuan pandito sakaji alim, baiak di rapek bakupalo adaik urang mudo nan bakakak. Nan salirik bandua di tapi, sairiang bandua di tangah, barang sado di sungkuik atok di tanai lantai kasasian medan rumah nan ko tampek ambo maantakan sambah. Aratinyo bana, ketek indak disabuik namo, gadang nan indak ka dipuji gala, sambah data, sambah ambo kabake Datuak ambo. Alah sambah nan ka dipulangkan kabake Datuak nan bapituah Datuak. Talatak puntiang dulu di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dulu tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adaik sopan santun. Ujuang salam pulang ka tuan, ujuang sambah pulang ka Datuak. Kabake Datuak lah ambo mamulangkan sambah. Tandonyo ambo mamulangkan sambah tu malah ka tangah siriah kami puhun barisi talago. Kok siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sadidih mintak digatok, rokok sabatang mintak diisok. Sakian se sambah, Ema Datuak Naro Bunsu. Lah sampai dek Datuak Rajo Bujang. Singkek se, Ema Datuak Naro Bunsu. Itulah Datuak karano kandang lai baradi nan bapadang lapang nan baalam leba. Ateh buliah disondang, ka bawah buliah ditampuan, kami ambiak pulo lah kato baiyo jo rundiang mupakat. Katigo sarato nan tu Datuak Rajo Bujang. Lah sampai Datuak Naro Bunsu. Balah-balah batang paku, batang padi bamiang pulo, insya Allah baiak lah itu, ati kami lah sanang pulo, Ema Datuak Naro Bunsu. Bak baringin di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo tampek baselo. Kanlah manitah silang nan bapangka, baiak karajo nan bapokok, nan bakorban dari kami. Kini kami sabalah kami awak. Ayo alun ka basabuik, pidato alun ka babaleh bari tumbak, dua buah barati. Lah sampai di Naro Bunsu. Bilang sampai itu. Lah, Rajo Bujang ka Naro Bunsu maimbau. Rajo Bunsu manyauik pidato Rajo Bunsu, lupo maleh tantang pado siriah ko yo tarimo dek Naro Bunsu samo-samo, Naro Bunsu. Tarimo tu dah. Bapak Sultan. Yo, ma. Iyo, kandak kami di tarimo siriah, ma, ma. Iyo, Ndaro. Yo, samo kito narimo ndak lah, Naro Bunsu. Yo, itu ndak lah, Naro Bunsu. Yo, Naro Bunsu. Yo, tarimo, tarimo, tarimo lah, Naro Bunsu. Datuak Rajo Bujang. Niak mah kami, Datuak Naro Bunsu. Sungguahlah Datuak nan taimbau dek ambo di muko Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek, nan sado. Di tuanku lah sakaji guru, di tuan pandito sakaji alim, baiak di rapek nan bakupalo, adaik nan mudo nan bakupalo. Salirik bando di tapi, saliriang bando di tangah, baiak nan di suku, atok nan di tanai, lantai di lingka, dindiang isi saedar rumah nangko, ambo. Bila bana ketek indak tasabuik namo, gadang indak tapuji gala, sambah data, sambah ambo kabake Datuak, ambo mamulangkan sambah. Nan ka ambo pulangkan kapado Datuak, sapanjang rundiang Datuak nan ka tangah, kok didanga lah baiak bunyi, kok dipandang alah elok rupo, tapi samantang. Lai di dalam angan-angan, ado di dalam kiro-kiro, tibo di jajak nak manikam, lalu ka batang nak maniti, sampai ka pucuak nak mangateh, tapi baalah. Ditikam jajak kok sampik, dititi batang kok licin, dibilang kato kok batimbang, nan jan basuo lah nan baitu, ujuiknyo sajo kito ambiak. Apolah nan manjadi ujuik jo rundiangan Datuak, lah data bak lantai papan, lah licin cando lantai kukuik, kato elok alah barupo, musibah melah. Sasak tampek lapang pikiran, lah kawi juo jannyo, adaik kito lainnyo daripado itu. Tantang siriah jo pinang Datuak, raso tak ado rusak sombiang, boneh satangkai tak ado nampo. Kok dicaliak jinih sumaraknyo, tampan sudah logam tabao, elok gamak kacak sadang lah. Datuak anta lah tibo di hadapan ambo, tibo di hadapan ambo. Tapi dek pintak kito Datuak, iyo nan dari sapangkalan, ujuik upako nan nyo asa, niaik sangajo nan nyo sampai. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sadidih mintak digantuang. Kan baitu bana, Bana. Datuak? Bana. Kami sabaliah kanyiak lah kami ambiak, kato jo baiyo lah kami renjek rundiang. Bulek lah sagiliang, kok pipih lah salayang, lah suko manarimo kami mah Rajo Bujang. Iyo mandang pado bakeh kami mah Datuak. Bisa lah baiak mah Datuak Rajo Bujang. Bana Datuak, Datuak Majendo. Tarimo kami, mah, Tantang pado siriah lah batarimo mah Datuak. Samo-samo mama, tarimo. Naro Bunsu. Siriah lah umpamo dicabiak, pinang lah umpamo dikupak. Kok kato iyo baliak ka punyo lah mah, Naro Bunsu. Yo. Wah. Baliau Datuak Rajo Bujang. Niak mah kami Datuak Naro Bunsu. Sampai ka siriah marapulai kami, nah, Datuak. Iyolah, baiak tarupo mah Datuak Naro. Baiak tarupo, tantang pado siriah, iyo batarimo lah mah, Rajo Bujang. Walau lah Datuak Naro Bunsu. Siriah sacabiak lah umpamo dimakan, pinang sadidih lah umpamo digatok, rokok sabatang lah pun lah umpamo diisok. Nan kaduo ka bamano ka Datuak? Ka dapua. Woi. Baliau lah Datuak Naro Bunsu. Alah nan ka dipulangkan kabake Datuak Naro Bunsu. Lah taniaik tanasa pulo dek kami, nan tanamo silang bapangka, karajo nan bapokok. Nak maantakan aia sarato nasi ka riba kito nan basamo. Baa jan nan ka tagak di layar maoh dibari mah Datuak Naro Bunsu. Singkek se mah Datuak Naro Bunsu. Tunggu tarah mah tu. Gol. Palenggek-lenggek se lai, palenggek se lai. Lah, angkek lai. Tinggal lah. Buang lagi, buang. Iyolah, tadah teh. Baliaulah Tuan Pandito Alam. Kito pulang hidangan kito, Tuan. Baliaulah Bagindo Alam. Kito pulang hidangan kito. Baliaulah Datuak Bandaro Kayo. Kito pulang hidangan nan ka tangan angko kabake Naro Bunsu ka bapano lah. Baliaulah Datuak Rajo Sutan. Kito pulang hidangan nan ka tangan angko kabake Datuak Naro Bunsu ka bapano. Nah, oke, kito pulang hidangan. Bah, sudah betul lah. Iyo, nak pulang hidangan kito lah, sudah. Itulah. Ujang. Apa? Bah, Andri, kito pulang hidangan kito lah, Andri. Sudah, kito pulang hidangan kito. Baliaulah Kak Agil Ustaz. Kito pulang hidangan kito lah. Bapak, kito pulang hidangan kito lah, Pak. Baliaulah Naro Mudo. Kito pulang hidangan kito lah, Naro Mudo. Baliaulah Ayah Febri. Kito pulang hidangan kito lah, Ayah Febri. Bah, Bang Karim, kito pulang hidangan kito lah. Baliaulah Gindo Kayo. Kito pulang hidangan kito lah. Baliaulah Datuak Naro Bunsu. Sungguahlah Datuak nan taimbau di ambo, di mukolah Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek, barang sado hadir di siko. Di tuangkulah sakaji guru, di tuan pandito sakaji alim, baiak di rapek bakupalo, adaik urang mudo nan basangka. Nan salirik bandua di tapi, sairiang bandua di tangah, barang sado disungkuik atok di tanai lantai, kasasian medan rumah nangko tampek ambo maantakan sambah. Aratinyo bana, ketek indak disabuik namo, gadang nan indak ka dipuji gala. Sambah data, sambah ambo kabakeh Datuak lah ambo mamulangkan sambah sapatah kato. Sambah sujuik salam diangkek, salam dianjuang kiri kanan. Lahia kapado Datuak surang, batin madok ka nan dapek. Sambah kapado niniak mamak sampai ka kaum jo famili sarato urang banyak nan hadir nangko. Dipabanyak rila jo ampun, ditaguih salam jo maaf. Maaf dimintak ka panghulu, ampun disarahkan kapado Allah, titah disarahkan kapado Nabi. Sambah taujuik bakeh Datuak nan bak pitua Datuak. Di hari sahari nan ko, antah hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Sadang wakatu babungo kambang, anjuang balayia di musimnyo. Saua bajuak angin tibo, si jamu datang babondong, si pokok mananti basamo. Jikok salorong tantang nangko, nan bak pitua Datuak. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turun aia. Kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai managah manampin taruah. Kok dikaji tantang si rajo janang, tahu di heriang nan gendiang, pandai maagak maagiahkan, tahu jo raso jo pareso. Alah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek lah ditukiakkan, raso salamaik samparono. Alah salamaik samparono, tibolah titah bakeh Datuak, iyo nan dari si pangkalan, bak pitua Datuak dulu. Ka sawah ka tapi gunuang, batang padi jolong babungo. Sagalo panitah mintak dijujuang, sado rasaki mintak ditarimo. Kapitiang batali banang, urang bari bajambo suto. Lah sampai pulo panatiang si rajo janang ka hariban kito nan basamo. Batantang idangan nan ka tangah nangko, kok nasinyo mintak dimakan, aianyo mintak diminum. Sakian se sambah, Imam Datuak Naro Bunsu. Lah sampai dek Datuak Rajo Bujang. Singkek se, Imam Datuak Naro Bunsu. Sabalah Datuak, baik samantaro kami pai samantaro dulu, Imam Rajo Bujang. Iyo, baitu andak, Imam Datuak Naro Bunsu, dapek su. Lai mah kami, Imam Naro Bunsu. Manuruik biaso kito pakai mah, Naro Bunsu. Baliau Datuak Rajo Bujang. Nyiak mah kami Datuak Naro Bunsu. Nan ka dipulang ka bakeh Datuak, apo nan ka Datuak tadi, ka sawah ka tapi gunuang. Kok panitahan mintak Tuang barang sado rasaki dek tadi. Yang batali banang urang bari bajambo suto, sungguah lah sampai dek panantian. Tantang idang nan ka tangah nangko, nasinyo bamakan, aia baminum, kami tu bana kato Datuak. Bana. Kami sabalah kanyak lah kami ambiak lah kato baiyo, lah direngek lah jo urang pakat. Suko manarimo se kami sabalah kanyak lah mah, Rajo Bujang. Baibarat urang manabang, kami tabang dari bangka lah mah, Datuak. Sisiak lambek baju mah, Rajo Bujang. Numpang basisik mah, Datuak. Kasih dulu dia. Iya. Tunggu sawa badabuak mah, Datuak Naro Bunsu. Makan lai. Makan. Baliaulah Datuak Naro Bunsu. Sungguahlah Datuak nan taimbau di ambo, di mukolah Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek, barang sado hadir di siko. Di tuangkulah sakaji guru, di tuan pandito sakaji alim, baiak di rapek bakupalo, adaik urang mudo nan bakaka. Nan salirik bandua di tapi, sairiang bandua di tangah, barang sado disungkuik atok di tanai lantai, kasaksian medan rumah nan iko, tampek ambo maantakan. Aratinyo bana, ketek indak disabuik namo, gadang nan indak ka dipuji gala. Sambah data, sambah ambo kabakeh Datuak lah ambo mamulangkan sambah sapatah kato. Alah sambah nan ka dipulangkan kabakeh Datuak, mangko dirapekkanlah niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, sarato urang sumandau surang baduo ka ateh rumah tanggo nan. Dek nak mamakai sacaro adaik, dek nak manuruik sapanjang jalan. Ma adaik nan dirantangkan dek sagalo datuak kito nan di dalam nagari kito nan itu. Nan indak lapuak dek ujan, nan indak lakang dek paneh. Kok dirantang panjang, kok dikambang leba. Ateh rang sumando manyumando. Baa rang sumando manyumando itu? Dari suku ka suku, dari nagari ka nagari, bajanjang naiak, batanggo turun, tigo pulo nan tanggonyo. Partamo batando, nan kaduo mintak pandabiah, katigo mangkonyo nikah. Baa dek malam samalam kini, mampatandoan si Henry jo Kiki kandak buliah mintak balaku sakian, sia ma Datuak Nan Bungsu? Lah sampai dek Datuak Rajo Bujang. Singkek sia ma Datuak Nan Bungsu? Panjang rundiang Datuak. Baliau Datuak Rajo Bujang. Niniak mah kami Datuak Nan Bungsu. Sungguahlah Datuak nan taimbau dek ambo di muko Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek nan basado. Di tuanku lah sakaji guru, di tuan pandito sakaji alim, baiak di rapeh nan bapandang, adaik nan mudo nan bakacak. Salirik bando di tapi, saliriang bando di tangah, baiak nan di sungkuak atok, nan di tanai lantai, di lingka dinding, isi saedaran manambo sampai. Aratinyo bana ketek indak sabuik namo, gadang indak digala, sambah data, sambah tibo ka bakeh Datuak, nan sampai ambo pulangkan. Nan ka ambo pulangkan ka bakeh Datuak, ambo lah kato Datuak tadi. Tantang malam samalam kini, iyo batando Kiki jo Henry. Kandak buliah pintak balaku harapan kami dari Pangkalan, kami tu bana kato Rajo Bujang. Bana. Kami sabalah kanyiah lah kami ambiak kato baiyo dari Leliak jo Rundiang Mufakat. Bulek lah sagiliang kok putiah sarayang lah bulek aia lah pambuluah lah bulek jantuang lah lupak. Suko mambari se kami mah Rajo Bujang. Mangundang baduo akeh. Iyo, sudah kamari lah Rajo Janang. Baliau Datuak Rajo Bujang. Niniak mah kami Datuak Nan Bungsu. Nan ka dipulang ka Rajo Bujang, baringin di tangah padang, jatuah ditimpo kayu lapuak. Bakirim ambo ka Sarajo Janang, alah tibo ka bakeh Datuak Rajo Bujang. Iyolah, baiak tarupo mah Datuak. Lah baiak tarupo ni kato, kalau itu kala Rajo Bujang. Kalau kami ateh namo silang nan bapangka, karajo nan pokok lah basi baiak baringin mah Datuak Nan Bungsu. Baliau lah Datuak Nan Bungsu. Alah nan ka dipulangkan ka bakeh Datuak Nan Bungsu, sakali mambukak puro duo tigo utang lapeh, sakali marakuah dayuang duo tigo pulau talampau. Baa tantang mintak pandabiah ayam iyo malam kini, yo, Datuak Nan Bungsu. Singkek se mah Datuak Nan Bungsu. Baliau Datuak Rajo Bujang. Niniak mah kami Datuak Nan Bungsu. Kiriman kami ka bakeh Datuak Rajo Bujang. Iyolah, baiak tarupo mah Datuak. Iyolah, jalan rayo titian basi mah Datuak Nan Bungsu. Iyo, di Sarayo Janang lah mah Datuak Nan Bungsu. Baliau lah Datuak Nan Bungsu. Alah nan ka dipulangkan bakeh Datuak Nan Bungsu, sungguah api lah diambiak, kumayan ka dipanggang, alah manjadi pokok pangka tantang pakarajaan kito nan ko. Kok baibaraik urang bajalan, capek juo lah sampai ka tujuan. Kok ibaraik urang balayia, capek juo lah sampai. Baibaraik urang bakato, capek juo lah sampai ka tujuan. Kito doakan kapado Allah, kapado Nabi Rasulullah. Bana sabarih dek mah Datuak. Ari patang Kamih, namonyo sakalian aruah urang tuo-tuo kito. Nan mancancang malatiah gadang ketek, tuo mudo, laki-laki jo parampuan. Ilang di lauik, ilang di darek, ilang di lamun batang asoi, di mano-mano batampek, kok dikubua dilapangkan Allah, kok di akiraik dinawangkan Allah, kito doakan kapado Allah, kapado bagindo Rasulullah. Bana sabarih dek mah Datuak tantang anak cucu baliau nan tingga. Kok baumua panjang barasaki murah, kok iduik dalam barama, mati dalam bariman. Ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak satulak galah, saiyo sakato juo lah inyo andaknyo, kito doakan kapado Allah, kapado bagindo Rasulullah. Bana sabarih dek mah Datuak. Kok ado bala nan diturunkan Tuhan ka dalam nagari kito nan ko. Batuka juo lah andaknyo jo rahmat jo nikmat, kito doakan kapado Allah, kapado bagindo Rasulullah. Bana sabarih dek mah Datuak. Kok ado urang nan labiah takek salah ka ateh rumah tanggo nan ko. Disuruikkan juo lah atinyo andaknyo ka nan bana. Kok nan tapek sipi, kok nan tajam tungku, kok nan biso tawa, kito doakan kapado Allah, kapado bagindo Rasulullah. Bana sabarih dek mah Datuak tantang ondan panyumandan kami, nan datang dari baruah, nan datang dari ateh, nan datang dari ilia, nan datang dari mudiak. Baiak nan manolong jo bareh nan sacupak, jo atau jo aia nan salabu, atau jo jariah payah sajo. Dapek juolah andaknyo rahmat jo nikmat barakaik doa nan ka kito bacokan. Itu sajo kawan nan dapek mah Datuak Naro Bunsu, kok sentiang iyo mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak mah Datuak Naro Bunsu. Singkek se mah Datuak Naro Bunsu. Itu sajo nak ka dianjuang tinggi, ka diamba gadang, kana aua rimbo jalatang, batang birah di tapi aia. Karano kaua lah Datuak lantang panjang, doa jo Fatihah se ka mambayia mah Rajo Bujang. Lumayan lah baka mah Datuak. Urang siap ka mandoa, bari maaf mah Rajo Bujang. Semua-semua bari maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi Rasulillah ajma'in. Amin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Amin. Irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah fa innaka antat tawwabur rahim. Amin. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadika shalihin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Amin. Wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at. Amin. Wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Amin. Innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'wat. Amin, amin, ya qadiyal hajat. Allahumma ij'al thawaba ma qara'nahu minka lana jazatan minka najlatan ala rawdatil majidati ma'nahum bisababihim. Wa ij'alna al-Qur'ana li ajlihim wa fil qabri fil qiyamati syafi'an wa minan nari sitran wa hijaban. Wa ilal jannati rafiqan wa ilal liqa'i illahi subhanahu wa ta'ala wasila. Thumma wa iyyahum minan nabi wa siddiqina wa syuhada'i wa shalihin. Amin. Kam dzalika minallahi wa kafa billahi alima. Amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa lil jannati maswahum. Allahumma ighfir lahuna warhamhuna wa'afihim wa'fu anhuna wa akrim manzilahuna wa lil jannati maswahuna. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa kabirina wa dzakarina wal unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal Islam, wa man tawaffaytahu minna tawaffahum alal iman. Ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li walidina wa li ummahatina wa li ikhwanina wa masyayikhina man hadana ilal khair. Allahumma tub alaina qablal maut warhamna indal maut, la tu'adzibna ba'dal maut. Ya khaliqal maut, ya sami'as sawat, fal mar'ati wal uqubati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Adama wa Hawa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Ibrahim wa Siti Zahra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah radhiyallahu anha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainahuma Wahidan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma rzuqna mutaba'atan nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awwala wa akhira wa zahira wa batina wa qawla wa fi'la wa ta'ata wa ibadata wa amalan salihan wa ada. Amin. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabas salamati wal afiyati wa abwabal jannah. Amin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Amin. Allahumma tsabbitna ma'al iman wa akhrijna من الدنيا مع الإيمان، وفارقنا من الجن مع الإيمان. إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة وطريقة الورع وطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت. آمين. ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. آمين. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. آمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اختم لنا وآجالنا وأمورنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا الله، يا الله، يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم ألحقنا بالصالحين. برفيق الأعلى. وصلى الله على خير خلقه النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Baliau lah Tuan Pandito Alam. Ka mintak ulak lah si Amu tu ka bawah anu, Tuan. Babari sajo, Tuan. Baliau lah Naro Mudo. Lah mintak ulak lah si Amu kito ka bawah anu, Naro Mudo. Tu bari sajo, Naro Mudo. Baliau lah Gilo Sutan. Lah mintak ulak lah si Amu kito ka bawah anu. Apak lah mintak ulak lah si Amu kito, kito bari, Pak. Bayar sih. Wah, Kak Indo. Kak Saubah. Lah mintak ulak lah si Amu kito ka bawah anu, Kak Saubah. Tu bari sajo, Kak Saubah. Ba, Kak, ya, Nuki. Mintak ulak lah si Amu kito. Tu bari sajo. Ya, dia. Yo, bang, boleh barandam. Ulak si Amu kito. Baliau lah Indo Kayo. Lah mintak ulak lah si Amu kito ka bawah anu. Tu bari sajo. Abang, tu bari sajo, Bang. Yo, Ayah Febri. Baliau lah Datuak Naro Bunsu. Alah nan kato Datuak tadi, sungguah pakarajaan lah salamaik, lah ditimpo pulo nikmaik, kalaluan lah dipati pulo jo doa salamaik. Sakalian Datuak nak murak selo, sakalian alim nak murak simpuah, kami nan rapek ka manuruik pulo, nak baliak ka tampek masiang-masiang. Kato sungguah bana dibari, harapan Datuak basamo-samo, kan iyo baitu bana. Dek kami sabalah kaniak lah diambiak, rundiang jo baiyo, kato jo mupakaik. Bulek lah sagiliang, kapueh lah salayang, lai ka babari se mah Datuak Naro Bunsu, akan tatapi, kok nan tacicia bapiliah, nan tacicia bapiliah, nan tingga bajapuik mah Datuak Naro Bunsu. Tantang pado ari nikah, bisuak jam 9 pagi di ateh rumah nangko mah Datuak Naro Bunsu. Singkek se mah Datuak. Yo, tantang pado kandak lah babari mah Datuak. Iyo, samo-samo maaf mah Datuak.